Es medianoche. La habitación está en completo silencio hasta que un sonido profundo y rítmico empieza a llenar todo el espacio. Ese sonido es el ronquido, un fenómeno que afecta a 400 millones de personas y que casi siempre se pasa por alto como un simple hábito molesto. Pero, ¿es realmente solo ruido? Definámoslo científicamente. El ronquido es la vibración de los tejidos blandos de la vía aérea superior, producida por un flujo de aire turbulento que se genera cuando dormimos y nuestros músculos se relajan. Varios factores se combinan para generarlo: anatomía, sobrepeso, alcohol, edad y cambios hormonales. Pero el problema más grave viene cuando el ronquido fuerte se acompaña de pausas respiratorias. Estamos ante la apnea obstructiva del sueño, que genera hipertensión, diabetes y problemas cardíacos. Afortunadamente, existen soluciones científicas probadas para controlarlo. Al final, el ronquido es mucho más que un ruido nocturno. Es una señal de nuestro cuerpo que nos recuerda cuidar nuestra respiración y nuestro sueño